Үтүө күн күндү ааҕааччыларбыт, кинигэни сэҥээрээччилэр! Сунтаар киин бибилэтиэкэтигэр саҥа кэлбит кинигэлэри билиһиннэрэбит. Бүгүн Уһук Уйбаан Попов Иван Михайлович кинигэлэрин билиһиннэриэхпит. Кини уруккута Сунтаар оройуонун Үөһээ Мэйик нэһилиэгин Киин түбэтэ Ойууһукка күн сирин көрбүт, бэйэтэ этэринэн Уһук Түбэ ыччата Уһук Уйбаан дэммит. Бүлүүчээн орто оскуолатын бүтэрбитэ, армияҕа Ийэ дойдутугар ытык иэһин толорон кэлэн, үөрэнэн архитектор идэлэммитэ. Идэтинэн Дьокуускай куоракка үлэлээбитэ, олохсуйбута. Саха государственнай университетын эбии үөрэнэн тутуу инженерэ буолбута. Тутуу бырайыактыыр, тутар уонна туттарар салааларыгар үлэлээбитэ. Билигин идэтийбит сүрүн үлэлэриттэн уурайан сынньалаҥҥа, бэйэтэ этэринэн, кэми сырсар кэрэ сааһыгар сылдьар. Олоҕун аргыһынаан оҕолордонон, сиэннэрдэнэн, хос сиэннэрдэнэн саха сис ыала. Уһук Уйбаан элбэх кэпсээннэрдээх, сэһэннэрдээх, икки романнаах. Төрүт буор тардыыта үс кинигэлээх роман. Бастакы иккис чаастара 2017 сыллаахха тахсыбыттара. Үһүс кэрчигин «Сайдыы суолунан» диэн ааттаан, 2018 сыллаахха Дани Алмаас издательствотыгар таһаартарбыт. Кинигэҕэ Аҕа дойду сэриитэ кыайыыннан түмүктэнэн, Саха сирин түөлбэлэриттэн ыҥырыллан сэрии уоттаах толоонун ортотунан ааһан, олох олоро тыыннаах хаалбыт саха сэмэй хорсун буойуннара төрүт түөлбэлэригэр төннүбүттэрэ. Тыа сиригэр сэрии тиийиммэт түгэммэт, аас-туор олоҕу ааҥнаан аҕалбыта. Оҕолор, дьахталлар, кырдьаҕастар хаалан, тус олохторун умнан сырдыктан сырдыкка тилэри үлэлээн дойдуну аһынан хааччыйбыттара. Сэрии уот буурҕатыттан тыыннаах тахсыбыт уодааһыннаах өстөөҕү кыайбыт саха олоҥхотугар хоһуйбут бухатыырдарыгар холоонноох уолаттара төрөөбүт төрүт буордарыгар төннөн сатарыйбыт олоҕу-дьаһаҕы чөлүгэр түһэриигэ үлэлэрэ, таптал аргыстаах олохторо сэһэргэнэр. Уһук Уйбаан ийээ ытааманыы хомуурунньугар дьоҕус сэһэннэринэн уонна кэпсээннэрин түмэн Дьокуускай куоракка офсет кыһаҕа 2018 сыллаахха таһааттарбыт. Кини ааҕааччыларыгар тириэрдэр сүрүн соруга аламай күннээх орто дойдуга олох уостубат утаҕа таптал. Киһи аймах инники кэскилэ оҕоттон оҕоҕо, ыччаттан ыччакка бэриллэн ситэн, сайдан иһэрэ саарбахтаммат олох кырдьыга. Ол аата сиргэ олох кэхтибэт кэскилин кэрэһитэ утуму ууһатар уонна өйү-санааны, эти-сиини чөл туруктуур таптал. Ааптар айымньыларын кэм-кэрдии өлбөөдүппэт ыраас таптала үтүөннэн эрэ сайар кыаҕар олоҕуран уонна онно эрэнэн суруйар. Кэпсээнтэн кэпсээн хомуурунньуга Дьокуускайга Дания алмаас кыһатыгар 2019 сыллаахха тахсыбыта. Ааптар Сунтаар улууһун ытык киһитигэр тыыл уонна үлэ бэтэрээнигэр 85 кыстык хаарын уулларбыт убайыгар Попов Андрей Степановичка бу кинигэтин анаабыт. Айымньыларын сүрүн ис хоһооно күн сиригэр олорор дьон уонна кыыллар биир хааннаахтарыттан айылҕа биэрбит дьоҕурдарынан уратылаһалларын уус-уран айымньы кэриҥэр киллэрэн кэпсээбит. Айылҕаттан бэриллибит орто кээмэйи ааһар кыахтаах дьону тэтиэнэхтэр, оттон кыыллар дьоҕурдарыттан таһынан дьаһаныыларын өйдөөхтөр диэн сахалар кэриҥ быһалларын тутуһан икки түһүмэххэ Тэтиэнэх дьон уонна Кыыл өйө диэн араартаабыт. Уйбаанабыс тус олохтон сэһэн Даниэл Мааска 2020 сыллаахха тахсыбыт. Бу кинигэҕэ сир ийэ саһыаран, хаһаанан сытар баайын хостоон туһаҕа таһаарар идэлээх киһи тус олоҕун түгэннэрэ уустаан-ураннаан ойууланаллар. Киһи майгытын-сигилиитин, сиэрин-туомун, уйулҕатын тулалыыр дьоно-сэргэтэ, сирэ-дойдута таҥсар. Итиннэ олоҕуран сэһэн сүрүн киһитин кытта тэҥҥэ төрөппүттэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ, оҕолоро чугастык алтыспыт дьонноро сэһэргэммиттэр. Ааҕааччы киэҥ араҥатыгар ананар. Уһук Уйбаан «Олоххо суоллар» үс түһүмэхтээх романын Дьокуускайга Дания алмаас кыһатыгар 2020 сыллаахха таһаартарбыта. Маҥнайгы кэрчигин омоон, иккис кэрчигин орох, Үһүс түһүмэҕин «Омоох» диэн ааттаталаабыт. Айымньы бастакы түһүмэҕэр омооҥҥо хараанааптар олохтор кэпсэммитэ. Иккис кэрчиккэ Дьөгдьөөһөйдөр аҕа уустара сэһэргэнэр. Омоох үһүс түһүмэҕэр Дьэргэйдэр аҕа уустарынан олохторун сэһэргиир. Суруйааччы ааҕааччыларыгар тириэрдэр олох олоруу хайысхатын сүрүн өйдөбүлэ ыччаттан ыччакка бэриллэр утумнаһыы. Киһи ардыгар бэйэтэ даҕаны билбэтинэн удьуор өбүгэлэрин дьоҕурдарын, өйдөрүн-санааларын, онтон ситимнэнэр сиэрдэрин-туомнарын, үгэстэрин салҕааччы буолар. Түмүгэр омугун иҥэн-сүтэн хаалбатын кэрэһитэ, утум ситимэ салҕаныыта дьол, бытаныыта харах уулаах сор. Кини утумнаһыыны омук сайдарга халбаҥнаабат тирэҕинэн ааҕан, ол толкуйун ааҕааччыларыгар анаан бу романынан тириэрдэр. Мэмээл сэһэнэ Дьокуускайга Дания алмаас кыһатыгар 2021 сыллаахха тахсыбыта. Мэмээл сэһэҥҥэ Амма Аччыгыйа тоҕус төгүл тоҕо кылгас кэпсээннэриттэн сиэттэрэн, көрбүтүн-билбитин тоҕо оннугуй диэн ыйытыынан оҕо эрдэҕиттэн дириҥник ырытан толкуйдуу улааппыт киһи олоҕо кэпсэнэр. Дойду билиҥҥи олоҕун сайдыытын кытта төрөөбүт кырдьыга буолбут толкуйунан хайдах ылынара сиһилии сэһэргэнэр. Ааҕааччы киэҥ араҥатыгар ананар. Таптал диэн саҥа хомуурунньугар дьоҕус сэһэннэри түмпүтэ, эмиэ 2021 сыллаахха бэчээттэммитэ. Кинигэ аата да этэринэн, суруйааччы ыраас таптал умнуллубакка киһи олоҕун устата сүрэххэ кичэллээхтик уурулла сылдьарын туһунан сэһэргиир. Киирии тылыгар Уһук Уйбаан төһөннөн тапталы сырдык, ыраас иэйиинэн ылынан сирдэтэр сиэттэрэ омук чөл туруктанара саарбахтаммат. Саха төһөннөн сырдык, ыраас тапталга сиэттэриэ, оччонон самныбат саргыланыа диэн тулхадыйбат туруу толкуйбар олоҕуран таптал туһунан суруйбут дьоҕус сэһэннэрбин түм-түм диэбит. Маах сэһэнэ Дьокуускай куоракка Дания алмаас кыһатыгар 2022 сыллаахха 105 экземплярынан тахсыбыта. Сэһэн Маах диэн кэпсэнэр сүрүн киһи хос аатынан ааттаммыт. Маах Мэхээлэ түргэн сырыылаах, уордьаннаах суоппар, эмэн сааһыгар ойох ылан олоҕун үсүһүн саҥаттан тэринэр куолута сэһэргэнэр. Аар тойон таҥара сиргэ утумнаһар олоҕу дьахтардаах эр киһи ханыылаһан, ыччат ууһатан олоруохтаахтарынан айбыт ыйааҕын тутуһуу сиргэ киһи олоҕун сүрүн кэрэһитэ буоларын суруйааччы ааҕааччытыгар тиэрдэргэ сорук туруорунар. Бу сэһэн сүрүн геройа эмэн сааһыгар ааспыт олоҕун санаан, онон эрэ олорон бэйэтин иһиттэн кэрбэнэн, кэбирэтинэриттэн туораан, айбыт таҥара ый ыйбыт ыйааҕын толору тутуһан саҥаттан олорууга уоскулаҥы буларын кэпсиир. Уһук Уйбаан сэттис сэһэнэ Киирис, киирис, Дьокуускай куоракка Дания алмаас кыһатыгар 2023 сылга 105 экземплярынан бэчээттэнэн тахсыбыта. Ааптар бу сэһэнигэр сүрүн дьоруой Кирилэ Киирис Кырыылов бэйэтин күүстээх санаатынан уонна үтүө дьон көмөлөрүнэн олох очурдарын эрдээхтик туораан, үтүөнү-кэрэни аймыыр хара санаа дьайыыларын кытта харса суох киирсэрин, түмүгэр кыайыылаах тахсарын туһунан уустаан-ураннаан кэпсиир. Ааҕааччы киэҥ эйгэтигэр ананар. Уһук Уйбаан олоҕун устата ылбыт махталларын, хайҕалларын, суолталарын түһэрбэккэ, кутунан-сүрүнэн чугастык ылыммыт киэҥ туттар махталынан 2022 сылга Бүлүүчээн нэһилиэгин ытык киһитинэн билиммит ааттара буолар. Бииргэ эн-мин дэһэн алтыһан улаатан олох суолугар бииргэ үктэммит доҕотторуҥ, атастарыҥ, үөлээннэхтэриҥ бэйэлэрэ оҕолоро, сиэннэрэ ытыктыыр киһилэринэн ааҕаллар киһиэхэ бэриллэр махталлартан саамай үрдүктэрэ диир. Саҥа кэлбит кинигэлэри билиһиннэрдэ кинигэннэн хааччыйар отделын сүрүннүүр бибилэтиэкэрэ Камилла Афанасьева.